40 le khang nih sung von atna kisam hi. Khang 40 le khang nih sung von atna kisam hi. Abraham kum 99 a phak pan Jesu kum 33, AD 33, BC 2059, khang 40 le khang sung, khang 40 le khang nih sung vun atna kizang ci-in ah tua khat kipulak masa nuam hang. Nihna ah Abraham khang pan David khang, khang 14. David pan Babylon khuapi a pai dong uh khang 14. Babylon pan a pai pan Khrist khang dong khang 14. A vekpi gawmin ah khang 40 le khang nih vun atna a kizang ahi hi. Piancil a lian 17, a neu 14. Ama vun dawn a ki-at lo, vun ki-at lo peuhmah, vun ki-at lo pasal peuhmah ama mipihte kiang pan kihawlkhia ding. Tua hun laitak pa hun hi phadiak in ah vun at i cih pen, tua suangmeitem tawh vun dawn atna a tang lo peuhmah a mipihte sung pan hawlkhiat za. Tua zah in ah thukhun a ngat, thukhun a khauh mahmah cih pen hih munah kimu thei hi. Ciangin ah Piancil 17:24, ama vun dawn a ki-atin Abraham kum 99 pha ta hi. Abraham in ah a vun dawn atin amah kum 100 a pha hi mai vaw. Kum 99 ci. Tua hi leh tua khang bang a bel a diakin ah kum 100 lawh dingin ah a kidam, a tamzaw kidam lo ahih manin ah, tua vun atin hong lap thei, lap lo thei maw? In amau hun lai-in ah Abraham a vun dawn a ki-atin ah kum 99 pha ta hi. Luka lian 2 a neu 21, naungek a vun a ki-at nipi kal khat a cin khit ciangin amah a kipai ma-in a min dingin vantungmi in a piaksa hi Jesu min ding a phuak uh hi. Vantungmi in amah a pai cil, a pai ma pek panin ah a min dinga a kipia ahi. Hih Jesu tua a diakin leitung in ah lungdam bawl 25 ni a i dawn den kei, a Lai Siangtho lian a bel om kei in 25 ni cih maw? A yang leitung in ah hih December kha 25 ni sima, kumpi naungek banga mihingte teek mah suna hong paina, tua pawi a khamna denden ahih manin ah, a suah ma-in ah vantungmi in a min ding a piak khol ahi Jesu hi-in ah, tua pen a suah taktak ciang Jesu kiphuak hi cih pen hih munah kimu thei hi. Vun at i cih pen pa hun in ah, BC 2026, BC 2039, Abraham in Hagar tawh a neih Ishmael a suahin Abraham kum 86 pha hi. Hagar tawh a neih Ishmael a suah laitakin ah Abraham pen kum 86 pha lian hi. Piancil 16 a neu 16 hi kimu hi. Piancil 17 a neu 1, Abraham kum 99 a phak ciangin ama tungah Topa kilang a, kei vanglian Pasian ka hi hi, hoihtak gamta inla pau bang kei in. Halleluiah. Hih bel ka lungsim hong vut mahmah maw? Ka lungsim hong vut mahmah. Abraham tungah Topa a kilat takteh a mawkna kilang loin, kei pen vanglian Pasian ka hi hi, hoihtak gamta inla pau bang kei in. Praise the Lord. Hoihtak gamta a, pau bang lo a, nungcang mawi taka, nakpi takin Pasian lungtuak dingin i nuntakna hih kammal tungtawnin Topa'n lawnna ahi zongin ah, puahphatna ahi zongin ah hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Khutbetna tawh khatvei kituak Topa phat dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Hoihtak gamta inla pau bang kei in. Piancil 17 a neu 1 hi. BC 2025 Abraham, BC 2025 Abraham kum 100 a cinin a zi Sarah tawh gamluahta ding Isaac suak maw? Amah kum 100 hong phak takteh gamluah ta taktak ding Isaac hong kidawk pan. Tua ma hong kidawk het lo cih kimu hi. Tua ahih manin tuni-in ah gamluah ta ding Isaac hong pianin ah Abraham pen kum 100 pha ta hi. Piancil 21 a neu 2, 4 ah kimu hi. Isaac pen a suah zawh ni giat ni-in a vun dawn ki-at hi. Piancil 21 tang 5, a tapa Isaac a suah ciangin Abraham kum 100 pha-in, tuni-in ah Kolose a lian 2 a neu 11, 12 ah pen tuiphumna pen Khazih vun atna lim hi ci. Tua ahih ciangin tua pa hun sunga vun atna ngat mahmah, thukhun khauh mahmah, thupi takin ah kisehtan a, thupi takin kiciamteh a, tua thupi lua mahmah vun atna pen tua hong pai, hong pai Kha Siangtho hunah Kolose a lian 2 a neu 11, 12 i sim ciangin tuiphumna pen Khazih vun atna lim hi ci-in a kiciamteh hi. Amen. Tua ahih ciangin eite in ah vun atte hi nawn lo. Vun at lamah buai ding om nawn lo-in ah, tua vun at tangin tuiphumna, tua tuiphumna zong phumna mawkmawk lo-in ah, a siampi phuisam Jesu min ngiat phuisam a, tua tawh tui sungah kibaptaih ngiatna ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah kha mite in ah i zuihkhial het kei a, i paikhial het kei hi cih pen hih lai munah hong kimu thei hi. Thukham hun, pa hun i cih pen thukham hun mah hong hi hi. Paikhiatna a lian 21, 17. Vun at thukham 10, Moses i thukham i cih pen tua thukham a neng a tawng a, a kikaihkhop ciangin ah tua thukham bekbek pen 613 hong pha in ah, tua 613 pen kuamah ta in zui zo lo, zuih zawh ding baih lo ahih manin ah mawhna hong lian mahmah. Roma a lian 2, 1, 3, 1, 23. Galati a lian 3 a neu 19, 22. Hebru a lian 7 a neu 18, 19, 28 dong simsuak leng. Kuamah tua thukham a zui zo om lo. Pasian maipha a ngah zo zong om lo. Leitung bup huam zo lo. Mi deidanna thukham hong suak hi. Tua thukham pen khenkhat in ah zui zo, khenkhat in ah zui zo lo. Tua bang dan a bal le sisawh hong bat gawp tak ciangin ah tua pen mi kideidan, mi a deidan thukham hong suak hi. Tua mi a deidan thukham hong suah tak ciangin ah hehpihna tawh kam hong ciam. Hehpihna hong kisam in ah tua lai munah Jeremiah a lian 31, a neu 31, 34. Hebru a lian 8, a neu 8, a neu 13. Thuciam thak hong pia ding a, thuciam thak lui hun, thuciam lui hun bei ta ding hi. Suangpek tung hi nawn loin lungtang tungah thuciam thak hong pia ding hi ci. Halleluiah. Lungtang tungah. Tua Moses in ah thukham 10 Sinai mual panah hong ciahpih suk, a va lak a hong paipih suk, tua thukham 10-te suangpek tungah ciaptehte bang hi nawn loin ah lungtang tungah thukhun thak, thukham thak kong pia ding hi ci. Amen. Halleluiah. Tua ahih ciangin tua thukham, thukhun 613 tak pen gik lua mahmah. Bawm a hakkol a, seng a puak ahi sam lo hang gik lua mahmah, zuih zawh ding hi lo ahih manin ah tua pen bang bai lo na ci-in ah hong khinkhia in ah hehpihna tawh kam hong ciam hi. Tua ahih manin ah hong pai, hong pai in ah tu hun a diakin ah Kha Siangtho hun pen hehpihna hun kici hi. Gen zatzat ding hi hang. Khat ah Adam a kipiansak zia leitang tui hopihna, Piancil a lian 2 a neu 6 neu 7. Nihna Adam tungah gupna gan sisan gan vun hopihna, Piancil a lian 3 a neu 21. Thumna Israelte a kihotkhiatna tuuno sisan tuipi mana, Paikhiatna a lian 12 a neu 14, 16. Lina Elijah biakna situi meikuang, Kumpite Masa a lian 18, 30, 38. Ngana, Ezekiel kamsanna sisan tui sathau. Ezekiel a lian 16, a neu 2, a neu 14. Adam hun pan ni tawp ni dong gupna a ngah khempeuh tawh thawhkikna, Daniel a lian 12, a neu 1, a neu 2. Mangmuhna a lian 20, a neu 4, tang 6. Adam hun pan ni tawp ni dong gupna a ngah lo khempeuh thawhkikna, Daniel 12, tang 1, tang 2. Mangmuhna a lian 20, 11, 15. Hinah, a taktak inah nai lang i ciang mi 25 bek hun a kizek ahih maninah a kitai zetzet, a kitai zetzet, hilhcianna taktak kipai man lo ahi cih tua khat gen nuam hang ei. Cianginah Korin Masa a lian 15, a neu 23, mi khempeuh ama hun ciat zui ding uh hi ci. Mi khempeuh ama hun ciat, ama hun bang ciat zui ding uh hi. Tua ahih manin tu hun, tua i dinmun, tua Topan ei a dinginah hehpihna hong piak kulh kongpi hong honsak zia pen i tel mahmah a kul ahi hi. Hebru a lian 2, a neu 3, a lian mahmah gupkhiatna thu. Hih a lian mahmah gupkhiatna thu le a tunga mi khempeuh ama hun bang ciat a zui ding hi cih pen kikhen thei lo ahi hi. Korin Masa a lian 15, 3, 5, tatkhiatna. Johan 16, tang 8, tang 10, mawhna thaman thukhenna thu, vaikhak. Mate 28, 19, 20, hih pen i tanglot ngah mahmah hi. Pai un, thu um mite tuiphum dingin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah phum ding ci-inah vaikhak hi. Hih pen vaikhakna kammal hi. Marku 16, 15, 19. Pai un, thu um a kituiphum mite in gupna ngah ding uh hi. A um lo mite in mawhsakna thuak ding ci-inah Marku 16, 15, 19 hong gen kik hi. Tua cianginah Luka 24, 47, 49, ngak un ci leuleu. Ngak un, Kha Siangtho ngak, mawh kisikna thu le mawhmaina thu ama min tawh kihilh ding, Jerusalem pan kipan ding ci-inah Luka 24, 47, 49 ah ngaksak hi. Jerusalem ah ngaksak hi. Ngakna thu pia ahih maninah, tua a ngakna hun sung hong suak hi tua maw. Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh vaikhakna a piak laitakinah ngaksak, tua thu om. Tua cianginah thuciam thak hong pai leuleu. Thuciam thak hong pai tak cianginah Sawltak a lian 2, a neu 1 pan 28, 31. Jerusalem pawlpi, Sawltak a lian 2, a neu 1, 8, 3. Mawhna pan kisik kik, mawhna pan kisik kik Jesu Pasian ahihna um. Kha Siangtho ngah kamtuam pau, Jesu min tawh kituiphum, Sawltak a lian 2, 38. Hih pen hilhcian man lo ahih maninah tua a ngakna sungah Kha Siangtho hong tungin, tua Kha in Lai Siangtho a theihsiam nading lungpilna na guan. Tua a guat tak uh cianginah sawltakte sung paninah Peter khang takinah hong dingkhia inah, sanggamte aw, tu-inah zingsang nai 9 hi pan hi. Amah Judah zaw mite ngeina ah zingsang nai 9 pen zu nek hun om lo inah, zu nek hun zong hi lo hi. Ahi hang amaute in a mawhsak laitakinah zingsang nai 9 hi pan hi. Tua ahih maninah na mawhnate hong kimaisak theih nadinginah note na mawhna uh kisik kik unla Jesu min tawh kibaptai un ci-inah hong tangko hi. Halleluiah. Nakpi takinah hih munah Samaria pawlpite, Sawltak a lian 8, a neu 4, 24 ah Jesu Pasian um, mawhna pan kisik kik, Jesu min tawh kituiphum, Kha Siangtho ngah kamtuam pau uh hi. Tua ciangah Gentile minam Sawltak a lian 10, a neu 1, 18, 48 dongah Jesu Pasian ahihna um, mawhna kisik kik, Kha Siangtho ngah kamtuam pau, Jesu min tawh kituiphum. Tua ciangah Efesa pawlpite, Sawltak a lian 19, a neu 1, tang 7, Jesu Pasian ahihna um, Jesu min tawh kituiphum, Kha Siangtho ngah kamtuam pau. Halleluiah. Ei a pen Lai Siangtho a tho a tha tawh om sitset hi inah, hih pen hilhcianna pai man peuhmah lo inah tua dan inah i hun toih ahih man inah a tai sitset in a ciamteh man zong om ding, ciamteh man lo zong om ding maw. Tua ciangah Jesu min tawh kituiphum i cih pen hiah Efesa pawlpite, Sawltak a lian 19 a neu 1 tang 7. Jesu Pasian ahihna um, Jesu min tawh kituiphum, Kha Siangtho ngah kamtuam pau. Tua mah tuni-in ah tanglai-a pa hun a vun a atna uh pen tua a khunkhun a khenkhen a a om ahih manin ah tua hun hong bei ci ni ei, beisak mai ni ei. Ang tua vun at tangin den a i sim a Khazih vun atna Jesu min a tuiphumna hi. Tua ahih manin tuni-in ah eite in ah hih Lai Siangtho pai dan in ah, a dawldawl in ah, a zomzom in ah, a meilet zui in ah eite in a lente hi ci-in ah, a kiphawksak i hi hi. Pawlpi khat, Galatia lian 1 neu 8 tang 9, Efesa a lian 4 a neu 5. Tuni-in ah vun atna i cih in ah, den a i gen mah bangin ah, Kolose sungah a gen mah bangin ah, vun atna i cih pen tuiphumna, Khazih vun atna lem hi na cih manin ah, tua ahih manin ah eite in ah i thupi pen bang hun ciang dong vun ki-at ding hiam ci hi in ah. Bang hun ciang dong vun ki-at ding hiam ci-in ah khatvei hong zui kik pak ning ei. BC 2026 Abraham kum 99 a phak pan, Jesu kum 33 a phak, AD 33 ciang, BC 2059, khang 40 le khang 2 sung vun atna kizang hi. Tua khang 40 le khang 2 pen a nuai-ah a tisen la kik leng, Abraham khang pan David khang dong khang 14, David pan Babylon khuapi a pai dong a zot dong uh khang 14, Babylon panin ah a paikhiat uh Khrist khang dong khang 14, a vekpi gawm khang 40 le khang 2 hun sung vun atna kizang hi cih ciamteh ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah a tomin ah hih Kolose a lian 2, 11, 12 ah tuiphumna pen Khazih vun atna lim hi ci ahih manin ah, tu hun ei Kha Siangtho hun a dingin ah hih Jesu min phuisam ngiat a i tuiphum in ah, tangtawng a pa hun a vun an at at a, suangmei tem tawh vun an a tan ciatciat tua tuiphumna pen tua Khazih vun atna lim a kizom toto eite in ah a um a muangte hi ci i kigen nuam hi. Halleluiah! Halleluiah! Tuni pen tua danin ah zawh man lo ding daih manin ah, a tomin ah a lai hi hangin ah, ka hamphat ni i ci diam maw? Kei tungsun ni i ci diam maw? Bible study bek hi lo den ciang zong kha an speaker zang lai ding maw? Tua ahih manin ah nakpi takin ah tuni i speaker i tangko ding zong pen kei zong khatvei mahmah ka sermon piak ngeina kihel lo ka hi in ah, ka ngah thak hi in ah, tua zong Topa in ah nakpi takin ah sathau nilh ding ka lamen a, nakpi takin ah i vekpi in ding photphot dih ni ei. I vekpi in ding photphot dih ni ei. Tun nai 1 le minit 50 lian hi in maw? I vekpi in ah thu ngen khawm ni in ah, worship te deihtak thu ngetsak ni in. Tawm khat zawng ia lut ni in ah, khangnote mangaihna tawh zanvak pen ni khat sitset om lai maw, maikal ah. Zan ni bang tam cih tak tam ka laisai mawtaw 30 bang pai. Bus ia pen tam ta vet lo hi ei. A hiang khangnote nungakte nawi tep lai na wan bus ut vaw. Nute tawh kilen kei, kidelh vangvang kei. Bus hi vaisai ten lah safety lo hi. Hih a neu lote hong kai kik un kici kibuai peuhmah maw. Then hi bus ia kihen thei zahzah kihen in ah, a nungah mawtaw 30 bang a zui lai hi ei. In a dangah kisep pah lawng tua mawtaw kizui a, i khawlna khempeuh i phiat damdam bel pawi suah mahmah lel maw. Nop cih tak nuam in ah, i late luang in, i thute luang in. Upa Gente na zan ni bang khangnote hong khawl thei lai hi na phadawm maw. Ko sia teng bang tui hian ta. Khangnote hong khawl thei tam maw ci e. Ko bel diang zo nawn vet lo maw. Tua ahih manin ah maikal ah i vekpi in ah khangno, i zanvak zong nakpi takin ah, a zawh ni dei mah in ah, hanciam in ah, khangnote nakpi takin lungthuap dih hang cih kigen nuam hang. I vekpi in ah kiko in ah thu ngen khawm ni in ah, tuni i hun khempeuh, ya zinmang zong nei dih hiang mate. Sanggampa Mungbawi in ah, Mungbawi zong ei kiangah, phatna late zong awi ding cih za hangin, ei tak thu ngetsak ni in, Sia Khup le pawlkhat zong, Bawi Ning in ah gospel kuan to maw. Tua hi in ah a luangkhia tui pen Topa'n thupha pia in ah nakpi tak in ah limci in ah kidawn den thei hi. Tua hi manin ah kuankhia om ding, inn ngak om ding. I vekpi in ah thu ngen in ah Topa mah kiko khawm ni lei le. Hei ha, halleluiah, halleluiah. O ma dai gon dai da sai edolon de e blau mi sa adam mi de sei. Hei ha pho sai, halleluiah. Topa aw, nuam mahmah ung ei. Halleluiah. A khum ngaungau Topa na thute nong sinsak zel a, a khum ngaungau Topa nante nong nesak zel hi. Hei maw ma mai ken lau a sai de head call ai thabai bi ken foi sei. Topa aw, tua hun ka bawl sung mahmah in zong leitungah mi tampi tak a nuntakna bei ding hi. Aw ka Pasian, gal sungah maw, an lo tui lo in ah, aw haksatna tampi tak a thuak om ding hi. Aw zato ah maw, lupna tungah maw, khutdawh kidom in ah a laitak tampi tak om ding hi. Hampha mahmah ung ei Topa. Aw hampha zet i siu ngei maw Topa. A khum ngaungau Topa na thu sungah nong bualsak a, aw phatna pia khawmin biakna paina sungah Topa nong sungtangsak zel maw, ka lungdam mahmah hi. Praise the Lord. Ha pra ai de dai sai. Oh Lord, the one the Bible is see and by call I and praise him. At the name the Lord, I blow free can die sa. Hallelujah. Oh, ka Pasian na khempeuh na sem thei hi. Oh, na tate Topa nong koma nong khua hi. Oh, cing kei te Topa cing bang nong sang a, siam ta kei le Topa siam bang nong sang hi. Ka mawhnate Topa khat zong them zong ciamteh loin nong maisak den hi. Ka nuam mahmah uh hi. Tuni Topa ka hun zat ding khempeuh Topa na khut ah kong ap uh hi. Bawi Ning in ah Topa Sia Khup le a pawlte pawlkhat Topa gospel kuan uh hi. Nangman Topa kithuahpih in. Oh, biakpiakna Topa na kha sathau nilhna Topa na tangsak in. Cidam a hong tun kik nading hih mun panin a thu ngetsak ung ei. Den ciang Topa worship te Topa nangman hong beihteh ngiat o. Oh, a kam uh kek inla Topa leite lok inla, worship tungtawn Topa khanvakna hong luang ding thupha khempeuh Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Worship te Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Mipi Topa a moi pen a ham pen dongin Topa na thu sung nopsakna Topa a thakin Topa hong thak bawl in ah, a thakin nangma lawnna hong tangsak ngiat ta in. Na thu sung nopsakna ngiat tawh Topa, oh na tate Topa hong lawng ngiat ta in. Halleluiah, halleluiah. Tuni ka biakna ka paina dingte khempeuh, oh na zia na tongah Topa hong kha a, nangma thu bangah Topa gualzawhna, lawhcinna, nopsakna, thunuam tawh Topa biakna paina nong neihsak ding lunggulhin a nungta min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Khut beng khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tun zunbuk lam a pai nuamte pai in ah, khangnote, worship lamte hun teng la to ding uh hi.